Mejuah-juah man bandu kam kerina warga GBKP, i ja pe kam ringan, terlebih-lebih turang senina pertua diaken, tah pe pendeta si sangana ersikap-sikap erbahan sermon perpulungen jabu-jabunta. Berikut enda isikapken kami piga-piga cataten guna nambahi persiapenta i bas mabai sermon perpulungen jabu-jabu. Mari dage sioge bahan perpulungen jabu-jabunta i bas tanggal 5 seh tanggal 11 bulan Juni tahun 2022, si iangkat i bas Kejadin 1 ayat 31, bage pe Kejadin 2 ayat 1 seh 4. Iogeken kami man banta Kejadin 1 ayat 31, bage pe Kejadin 2 ayat 1 seh 4. Jadi enda iusulken kami seh 4a saja, erkiteken adi sioge 4b, ia enggo ersada ras ayat si pelimaken. Jadi enda iogeken kami Kejadin 1 ayat 31, bage pe Kejadin 2 ayat 1 seh 4a. Bagenda ia isina. Kenca bage itatap Dibata, janah idahna maka kerina si enggo ijadikenna tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Jenari Kejadin 2 ayat 1 seh 4a, bage me enggo dung ijadiken Dibata kerina si nasa lit. I bas wari si pepituken enggo idungi Dibata dahinna. Ipasu-pasuna wari si pepituken, iserapkenna jadi sada wari si badia, erkiteken i bas wari e enggo dung kerina si ijadikenna, janah ngadi ia. Bage me turi-turinna kerna kejadin si nasa lit enda. Seh i jenda. Jadi senina ras turang, mehuli akap kami adi sibenaken lebe arah latar belakang kitab Kejadin, gelah enggo sieteh kira-kira kai tujun penulisen kitab Kejadin enda. Si pemena, adi erpalasken isina, maka kitab Kejadin enda cocok itempatken sebagai bagin si pemena i bas Padan si Dekah, bage pe i bas Pustaka Si Badia. Jadi, inget ya, enda rikutken isina, maka ia itempatken bas bagin si pemena Pustaka Si Badia, labo erkiteken umurna. Deba kalak da kam erpengakap, apai kitab si metuana kal bas Pustaka Si Badia, mis akap kalak si metuana kal kitab Kejadin. Setuhuna rikutken isina nge maka ia itamaken arah lebe, labo rikutken umurna. Jenari si peduaken, judul kitab enda i bas bahasa Ibrani ibuat i bas kata si pemenana kal kitab enda, e me Bereshit. Jadi sibaca bas bahasa Ibranina da kam, Bereshit bara Elohim nina. Bereshit e kata pertama kal kitab Kejadin, ntah pe terjemahan Bereshit enda mula-mulana. Janah kata Kejadin e sendiri, engkai maka dungna Kejadin iban gelarna, enda erkiteken terjemahen pustaka bahasa Ibrani ku bahasa Junani. Jadi pustaka bahasa Junani enda, ia pakena kata Genesos, ntah pe bas bahasa Inggris Genesis, si ertina generasi-generasi. Jadi arah enda me ibahan maka bas bahasa Karo dungna jadi Kejadin. Erkiteken terjemahen ndai ertina asal mula, ntah pe sumber, ntah pe penciptaan, ntah pe awal dari sesuatu. Si peteluken, kerna ise si nulis kitab Kejadin mbue kal perdebaten i bas para penafsir. Lit sumber erpengakap maka Musa me si nulissa. Enda sitek ia maka Pentateuch nina, Pentateuch enda e me lima kitab pertama Padan si Dekah, lit pengakap maka e Musa si nulissa. E maka ninendu Alkitab bahasa Tapanuli ntah Alkitab bahasa Simalungun, e kari labo lit Kejadin, Keluaren, Bilangan, Imamat, bage la lit, tapi i bas Alkitab bahasa Toba ras Simalungun ia Musa 1, Musa 2, seh Musa 5. Erkiteken lit pengakap maka Musa me si nulissa. Tapi tentu la kerina ahli sependapat ras si enda. Lit ka ahli si menemuken maka setuhuna labo Musa kerina si nulissa, tapi lit piga-piga sumber ipersada. Jadi lit piga-piga penulis si ituliskenna kitab Kejadin enda, janah ia ipepulung jadi sada kitab. Jadi labo seri kerna penulisna, bage ka penemun para peneliti. Maka nina peneliti ndai, lit nge piga-piga sumber i bas kitab Kejadin e nina, misalna katakenna sumber Jahwis nina, sumber Y. Engkai maka ikataken sumber Jahwis? Ia penggelarenna nandangi Dibata Jahwe banna. Tapi lit ka sumber E, tapi sumber Elohim. Adi sioge ka kari ia, la ka nari Jahwe banna nggelari Dibata, tapi Elohim nina ka nggelari Dibata. Jadi ikelompokken e. Jenari lit ka sumber P, ntah pe Priester Codex, ntah pe sumber imam-imam. Lit ka si tek maka imam-imam ka nge enda si nuratkenca. Lit ka si terakhir sumber D, ntah pe Deuteronomium, ntah pe sumber kitab Ulangen. Jadi enda piga-piga penafsir berbeda kerna pendapatna. Si pelimaken, kitab Kejadin nuriken kerna penciptaan. Permulaan sejarah manusia bage pe bena-benana lit umat Ibrani, bage pe padan Dibata man kalak Israel, erkelang-kelangken Abraham bage pe erkelang-kelangken leluhur si deban. Enda me ia lebe latar belakang kitab Kejadin, jenari masuk kita ku bahanta ndai. Benaken kami lebe i bas Kejadin 1 ayat 31. I je lit isuratkenna kerina si ijadikenna tuhu-tuhu mehuli. Adi ogendu Pustaka Si Badia, mulai penciptan si pemena, lalap ikataken je tuhu-tuhu mehuli. Tapi adi sioge i bas bahasa Inggris, ia lang. Mulai kin penciptan si pemena, kecuali si peduaken ya, si pemena, si peteluken, si peempatken, si pelimaken, si peenemken, ia good nina. Tinepa Dibata e mejile, good. Tapi khusus bas wari si pepituken enggo berubah menjadi very good, tuhu-tuhu mehuli. Tapi bas Pustaka Si Badiata, la teridah perbedaan e, ia tang-tang nari tiap dung penciptaan tuhu-tuhu mehuli bage. Jadi very good lalap. Adi bas bahasa Inggris ia berbeda. Tentu bas bahasa asli pe berbeda. Enda me pemasu-masun Tuhan si terakhir. Jadi kai maka berbeda ia? Waktu itepa Dibata tang-tangna nari, mehuli, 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 mehuli. Bage tutupna bas wari si pepituken itepana manusia, enggo, i bas wari si peenemken itepana manusia, i je enggo berubah menjadi tuhu-tuhu mehuli. Ya, oke. Jadi enda me pemasu-masun Tuhan si terakhir, tandana penciptaan enggo kuh, e me i bas wari si peenemken kenca manusia itepa Dibata, i je me maka nina kerina si jadikenna tuhu-tuhu mehuli. Very good. Enda nuduhken maka manusia e me puncak tinepa Dibata, ntah pe masterpiece, ia me puncak tinepa Dibata. Ia me tinepa Dibata si mejilena kal. Janah ia me gambar Dibata, imago Dei, nina bas istilah teologi enda, image of God, kesegambaran Allah. Ia me gambar Dibata si teridah. Bage pe wakil Dibata i doni enda, si ibere Dibata wewenang guna ngelola kerina tinepa. Enda kari berkaitan ras tahun pelayanan GBKP 2022, e me berhubung ras lingkungan hidup. Jadi kita ibereken wewenang guna mengelola lingkungan hidup, mengelola tinepa Dibata alu dem kebijaksanaan. Si peduaken, janah kerinana pendahin si mehuli enda berhubungen sada ras si debanna janah saling ketergantungen. Jadi, mulai kin tinepa wari si pemena, terus ku tinepa wari si peenemken, ia berhubungen sada ras si debanna, janah saling ketergantungen ia kerina. Si peteluken, manusia bage pe tinepa si deban tuhu-tuhu mehuli, erkiteken ia itepa i bas tan Dibata si badia nari, sekaligus nuduhken maka Dibata erkuasa nandangi si nasa lit. Ganjangen Dibata e asa kerinana. Enda pe sekaligus ate penulis kitab Kejadin nuduhken man bangsa-bangsa si nggeluh asum si e, maka bangsa-bangsa e nggeluh i bas kebodohen, erkiteken bangsa-bangsa si deban selain Israel, labo Dibata si meganjangna si isembahna, tapi isembahna e me tinepa-tinepa dibata. Contohna, isembahna matawari, isembahna bulan, isembahna bintang, isembahna terang, isembahna doni, isembahna batu, batang kayu ras si debanna. Enda kerina tinepa dibata kap si isembahna e. Teruhen asa Dibata si meganjangna. Enda nuduhken maka Dibata si mada sinasana ngenca si layak isembah. Sabap sanga si ndai, contohna, bangsa Mesir asum si ndai ia nembah dewa matawari, umpamana. Tentu da kam alu ipeseh kitab Kejadin enda menguatken ka pe man kalak Israel, maka kita enggo tepat e si sembah kita ganjangen asa kerina si isembah bangsa-bangsa si deban. Sabap da kam lit tradisi sanga si ndai, contohna pembuangen. Da kam i bas pembuangen kalak Israel talu ibahan bangsa si deban, bangsa si labo nembah Dibata. Menurut pemahaman kalak Israel, adi erperang bangsa ras bangsa, Dibatana pe erperang ka datas. Jadi tupung kalak Israel talu, berarti Dibatanta pe ras Dibata kalak ndai talu ka. E pemahamen sanga si ndai, e kap maka ipeseh kitab Kejadin enda lako memastiken maka Dibata ganjangen asa Dibata ka si isembah kalak ah ndai. Sebab Dibata si isembah kalak ah ndai bagi matawari, bulan, bintang ras si debanna pe Dibatanta nge si nepasa. Gundari masuk kita senina ras turang ku bas Kejadin 2 ayat 1 seh 4a. So, dua ndai bahanta enda. I jenda ituriken maka langit ras doni bage pe isina kerina enggo dung itepa. Janah i bas wari si pepituken Dibata ndungi pendahinna. Janah i je me Ia pekesahken. Dibata mpebadiaken wari si pepituken e erkiteken i je me Ia pekesahken i bas kerina pendahinna. Pekesahken i jenda labo erkiteken enggo latih kal iakap Tuhan ndahiken dahinna, ya. Tapi pekesahken i jenda maksudna guna nuduhken maka dahin penciptaan e sendiri enggo dung. Janah guna mereken usihen man manusia, guna pekesahken ka ia i bas wari si pepituken. E kap maka bas padan si dekah, ntah pe kalak Jahudi, kalak seh gundari, kalak si eragama Jahudi, ia tuhu-tuhu kal ihamatina wari Sabat. E me wari pepituken. Adi gundari wari Sabtu e. E kap maka da kam adi Jumat. I bas kalak Jahudi Jumat karaben enggo ia ku gereja. Enggo ia ertoto ngataken bujur sebab pagi wari Sabat enggo reh. E maka wari Jumat ia ku gereja sebab wari Sabat la banci ia ku japa pe. Erkiteken wari Sabat la banci erdahin. E maka Jumat karaben enggo kebaktin bas sinagog. Pengalana pe pak pintun waktu nima-nimai reh jam 6 e. Pengala kerina jemaat ku pak pintun, ibuka pintun, bage seolah-olah reh me Sabat ndai ku bas bage, bage tradisi si ibahan kalak enda. Si pelimaken, janah ngadi ia, nina i bas Kejadin 2 ayat 3, janah ngadi ia. Ula siertiken maka lanai Dibata erdahin. Sebab i bas Johanes 5 ayat 17 pe isingetken nina Yesus man kalak Jahudi e, "BapangKu erdahin kap lalap." E ngatakenca maka Dibata labo ngadi erdahin. E maka Aku pe arus erdahin, nina Yesus. Jadi kata ngadi ia e labo ngatakenca maka lanai lit kai pe ibahan Dibata dahin. Tapi ngadi ia imaksudkenna i jenda maka Dibata ngendesken man banta tugas pengelolaan tinepa si ibahanNa e alu dem tanggung jawab dingen kekelengen bagi si enggo ituduhkenNa man banta. Janah i bas paksana wari pepituken, pekesahken kalah kita bagi Ia. Labo pekesahken saja, tapi pekesahken i bas Ia. E ka pentingna wari Sabat ndai, si genduari enggo silakoken bas wari Minggu. Langnai kam kalak Jahudi tetap nge wari Sabtu, wari Sabat e. Ntah pe kalak Advent, ia da kam Advent hari yang ketujuh nina, ia wari Sabtu nge ku gereja. Tapi kita kedungenna enggo wari Sabat tau wari si pemena, wari Minggu. Berhubung ras tentu kenangkihen Tuhan Yesus, kekeken Tuhan Yesus i bas si mate nari. Tapi i bas tradisi kalak Jahudi lang. Saja si penting si buat i jenda e me, maka ngadi ia nina e, ertina enda me imulai ibereken Dibata tanggung jawab man kita manusia lako mengelola kerina tinepana. Janah ula lupa, maka kita pe perlu kang pekesahken bagi ia. Labo pekesahken saja, tapi pekesahken i bas ia. Oke, pekesahken i bas ia. Sabap nada kam enggo pitu wari kita erdahin, sekelalana pergumulan, perbeben, kearun ate. Adi labo kin kita pekesahken i bas Tuhan, labo erdungdung persoalenta. Lang banci ka kita pekesahken bas wari Minggu e, si tarik lemputta da kam tah la kita medak-medak. Enggo pe erpagi-pagi, tarik lalap lemput, e pe pekesahken ka pe. Tapi dung nge persoalenta adi situnduhken saja. E maka pekesahken i bas bahanta enda, labo pekesahken dalam arti si tarik lemputta, jenari la kita medak-medak asa jam 12 ciger, lang. Tapi pekesahken i bas ia artina, enggo melala kal pergumulenta bas pitu wari kita erdahin, reh kita ku gereja, pekesahken kita i bas ia, siendesken kerina kiniseranta bana, gelah ia mabai kita ndungi persoalenta. Oke, e kap maka mulih kebaktin Minggu, seharusna dame pusuhta. Adi lit kam mulih kebaktin Minggu, reh gulutna kang ukurndu erkiteken lit je rusur konflik perubaten je, enggo salah. Lanai bagi kata Dibata. Jadi, kata ngadi ia e me pengendesen dahin man banta. Jadi dalam rangka tahun GBKP, pekena-kena tinepa Dibata, lakokenlah e, sabap enggo ibereken Dibata wewenang man banta guna pekena-kena tinepana. Enda me kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga catatan si banci ibahan kami, mbera-mbera catatan enda lit gunana man bandu kerina. Mejuah-juah man bandu kerina.